Það er komið að næsta atriði og það atriði er ekki af lakari taginu, það er músík, ekki músíki sem Áslaugur hlustað á en það er samt kannski í svona svipuðum dúr, það er ung og öflug rockhljómsveit sem að þó að tala flytja hérna jólalag og þau ætla að flytja jólalagið Ég hlakka svo til og fá í lið með sér Svölu Björgvinsdóttur sem að söng það þegar hún var ung. Ætla hún ekki vera svipum aldri og Snæfríður eða Áslaugur eða eitthvað þegar hún söng þetta fyrst en hún ætlar að syngja þetta með þér núna. Maus og Svala Björgvins, Ég hlakka svo til. Gjörðu svo vel. Almennilegt, ungir og góðir listamenn.